Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme
en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme
en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control. Dejo de meterme en mi propio camino y permito que Dios tome el control.